Tapos na si Pongkan. So, si Serena naman. Isang Serena Apple naman yung change oil namin. Kasi dalawa yung sasakyan na kailangan i-change oil. Pula naman. Van. Kanina kotse. Ayan. Yung ating master mechanic. Si Paddy. Siya yung ating pinaka-master sa pag-change oil. Ito yung filter. Ready na. Ilangis natin. Fully synthetic G5W30. Yan. Sa ilalim. Sa ilalim ng yan. Ilangis. Tulog. Yan. Sa ilalim ng ano. Yan. Nandyan lang yan bro, nakakabit pa. Nakaano lang? Oo, na parang naitulak lang yan. Hmm. Kasi naka